Mega pemikiran-pemikiran yang bukan dalam Islam, napatami ri ajaranna sellengnge. Tega contohna? Purana kita napoda maneng Ustaz Torioloe. Iya. Iyaro mappimmali-pimmali iyaro, makkada de nawadding, de nawadding. Apa de nawadding? De nawadding mappabbotting tauwe. Uleng Muharrangngi, de nawadding pada tama Muharrangngi. Degaga jaji. Madosa gare tau, macilaka gare. Massare anakna gara-gara mappabbotting bulan Muharram. De napaja napau, kada memang biasa. Aja pabbotting bulan Muharram, magani massarani to. De je mangkalinga baca. Kenro mala dalle le iyaro. Na ega pa to massara anakna ri bulan Rabiul Awal, Rabiul Akhir. Naseng macilaka bulan Muharram. Tania bulan Muharram macilaka. Anakmu de nasiputoto sibawa lakkainna, yarega benena. Hilangkan semua itu, Pak. Ahi, muatang apa ji pakkatta ko tomatoa tu apa mewa? Ammewa to. Iya, ewa ko pimang. Ipa imang ewa ko ena tania pimang mewa. Ewaki. Tapodangi ko de, degaga makkotu ri agamae. Justru yang parah lagi, apa nasa si makkada, makanja tu pe ku Muharram kita mappabbotting. Mapa sena kan putu, 47, 10 Muharram mappabbotting. Weh, la Puang Allah Ta'ala, salah topa pahanna iye. Napatujui. Namappuasa tauwe. Itu memang ada sapimmu. Nasabi paleppona nanti. Ini keliru juga ini, Pak, seperti ini. Maksudnya di bulan Muharram kan mega mo wattunna. Ko meki pe mappabbotting, meloki masara. Iya to? 30 jero essona. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil iman wa bi ni'matil islam wa bi ni'matil ihsan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsan ila yaumil qiyamah. Amma ba'd. Ayyuhal muslimin wal muslimat, jamaah salat maghrib yang insyaallah sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala Allah Subhanahu wa Ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighadin wattaqullah. Innallaha khabirum bima ta'malun. Sadaqallahul aliyul azim. Wa sadaqa rasulun nabil karim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sining tomatoa malebbiku maneng ki hadere, selessureng malebbiku, begitu pula adik-adik saya yang insyaallah sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, ilalenna iye wennie, kita sudah masuk malam kesembilan bulan Muharram. Jadi besok sudah bisa puasa Tasu. Baja wedding mappuasa. Iyaro melo mappuasa. Nappa essona si matu Ahae, 10 ni Muharram, Asyura. Mappuasa siki. Essona si Sinengnge, ko melo siki mappuasa, mappuasa siki. Jadi itu boleh. Jadi mamuare Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala narengngi kekuatan iman. Adising-disingeng, nato ada pada engka matu pakalebbii iye uleng Muharram, termasuk hari Tasu dan Asyura. Salawat nennia pappasalama lao Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Engka siddi wettu, iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyaro benena mattangangngi majjai. Mattangangngi majjai, napallami napake. Tania lampu, de' napadi makkukue engka lampu, engka listrik. Riolo pallammi, pajjannangeng. Iye, pake minyak tanah. Kebetulan iyaro wettue, mate lampue, cappui minynya'e, jadi mate pajjannangengnge. Maddanna topa iyaro jarungnge. Silladdani makkapesa benena Nabitta, pennani kinroni gagaie. Apa kassi tu riolo ri atanara, kassi miyaro, sicampurung kassi, de'na neruntu iyaro jarunna. Tappa engka Nabitta pole. Iyaro wettu nengka Nabitta, tappa matarreng maneng onrong-onrongnge, masiang. Masiang. Onro sianna ro Nabitta, cahayana ro Nabitta, wettunna engka naruntu iyaro benena Nabitta, iyaro jarungnge, naitai, pitai. Begitu terangnya itu cahayana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nurun ala nur, yahdillahu li nurihi man yasha. Iyatu Nabitta adalah cahaya. Nurun ala nur, cahaya di atas cahaya. Di Barasanji itu dijelaskan makkeda ero Nabitta wettunna jokka Syam, tuli engka ellungngi ase'na, maccalinrungi. Magai? Supaya de'na siruntu iyaro cahayana Nabitta sibawa cahayana mata essoe. Sejarah mengatakan bahwa itu bisa meledak, mallappu ero mata essoe, eko siruntui tajanna, iyarega cahayana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi makkutana benena kada, "Ya Rasulullah, surona Puang Allah Ta'ala, niga naro matu runtu iyaro tajammu, nurmu, cahayamu, ri esso ri munrinna matu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala?" Aga nasa Nabitta? Makkeda iyaro matu runtu cahayaku ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Itulah hambaku, iyanaro ummaku, iyanaritu tau napojie mabbaca, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Di hadis lain dikatakan, "Aulan nasi bi yaumatil qiyamah." Justru esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala tau mega baca salawatna matu, insya Allah akan mendapatkan syafaat, pertolonganna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk runtu surga pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi aja lalo tu tassiarebiangnge Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aja tacappa-cappai. Usahakan bagaimana mencintai Nabi dengan banyak membaca selawat. Taulah sejarah Nabi, bagaimana kehidupan Nabi, supaya ro monro ri atitta. Pole rissengi Nabitta, kita semakin dekat. Pole micaweki Nabitta, maka tumbuhlah mahabbah-mahabbah cinta itu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamaah maghrib yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentunya sebelum saya sudah banyak kita dengarkan. Berarti aruani paccarama yoloku. Pasti Muharram mana nabahas. Betul tidak? Ipodang bahasa penting, aga namate aku bahas ku malam kesembilan ro. Nah, pura mani namba yolo anggotae. Pasti Muharram. Kataroni aku sappa iyaro engka kapang nasala-sala de' napaui. Iyanaro aku pau. Iya. Tapi pasti ada sama itu di bulan Muharram. Apalagi matu Asyura. Akkeda Puang Allah Ta'ala ila Korang malebbi'e, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullah." Eh, sininna tau mateppe'e, orang beriman, ittaqullah, pada mitau'ko ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba engka tau beriman, yakin kepada Allah, tapi de' namitau ri Puang Allah Ta'ala. Kega yaseng? Dia sholat, beriman karena kepada Allah, nasaba mateppe'i, iman. Dia puasa, dia mengaji, iman. Berarti dia bertakwa. Tapi engka tau beriman, de' namat bertakwa. Aga iyaro? Mateppe' bammi, naimani bammi Puang Allah Ta'ala, nasompai, tapi de' namitau. Massumpajang mutoi, boto' mutoi. Iya. Dia beriman kepada Allah, amantu billah, bertakwa kepada Allah. Tapi nabote-bote mutu tauwe. Dia bohongi orang. Berarti dia tidak takut. Dia tidak takwa. Tidak takut kepada Allah. Na elo'na Puang Allah Ta'ala, matappa'ko, mitau tokko ria. Itulah iman dengan takwa. Wal tanzur nafsum ma qaddamat lighadin wattaqullah. Nailorang iyaro Puang Allah Ta'ala makkadae, aga mupigau, engka garo mupigau-pigau untuk matu sirimonrimmu, mutaro-taro untuk sirimonrimmu. Artinna, pakkasiwammu iya essoe makanja muga dibandingkan iyaro iwanni. Tattamba-tamba mugi tu amala'mu untuk mumpassadia untuk sirimonrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nappa sekkada Puang, "Wattaqullah," pakanjaki teppamu. Toli Puang, nappa Puang Allah Ta'ala, "Pakanjaki teppamu." Nasaba kalau iman lepas dari manusia, maka manusia itu akan terombang-ambing dalam kehidupannya. Karena tidak ada orang yang ditanya, "Hei, para musyrikin, orang-orang musyrik," dikatakan, "You beriman kepada Allah." Pasti dia bilang, "Iya, saya beriman kepada Allah." Tapi dia tidak takut kepada Allah. Coba takkutana maneng gare tauwe, Pak. Takkutana paboto'e, "Matappa ko ri Puang Allah Ta'ala?" "Iya, matappa ka." Tapi de' namitau. Apa boto' lemui. Siapapun pasti beriman, Pak, kepada Allah. Tapi naboto' lemui tauwe. Berarti dia tidak takut kepada Allah. Jadi naparengngerangi ri Puang Allah Ta'ala, appigau ko ri tujunna decengnge, tapi aja muallupai Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sekarang sudah masuk tahun baru Islam, 1447 Hijriah. Tattambai umuruta, berarti micawai amatengetta. Sudah pasti itu. Tattambasi 1448 Hijriah, tattambasi umuruta, berarti micawai amatengetta. Di Hijriah begitu, Islam. Degaga makkada ulang tahunna, ulang tahungngi tauwe, tattambasi umurue, ulang tahun siki. Mario melo mate. Makkuke napagguru maneng anakna ulang tahun. "Ulang tahun ko na 3 tahun mi umurmu, kasih hadiah ini." Astagfirullah. De napodangngi anakna makkada, "Na, pakanja-kanjaki maneng ampemu, micawe nako tu mate, patattambe umurumu." Bukan ajaran Islam itu makkada male ballo napitoddo ballongngi. Nappa palappa-lappa makkelong, naudzubillah, kacio-cio. "Wala taqfu ma laisa laka bihi ilmun." Aja mukacio-cio narekko de mupahangi iyaro gagaero. Ko de muappui, aja mukacio-cio. Ko kuaniro. Macam mana ni anak-anak makkukkue, "Ulang tahunnya anu, ada undanganmu." Kabbuani tanru-tanru, kabbuani aga. Bukan ajaran Islam itu. Itu nakkoro anakta, Pak? Oh, Pak. Ibu. Itu nakkoro anakta? Idi gai pagguru-gurui. Eppona, de napagguru-guru eppona. Ah, naudzubillah. Jangan, Bu. Terbiasa itu terbiasa. Magi ko bawa nadapi pale umuruna, tattambe umuruna, meloki mangaji ki sibawa, berdoa sama-sama, itu bagus. Tiup lilinnya, tiup lilinnya. Ke tiup lilin, tania jamanna sallangi mattiup liling. Mabbaca Quran mi, massikkiri-sikkiri, minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Makkutoniro ilalanna uleng Muharram. Mega pemikiran-pemikiran yang bukan dalam Islam, napatami ri ajaranna sallangnge. Tega contohna? Purana kita napoda manang Ustaz Torioloe. Iya. Iyaro mappimmali-pimmali ero, makkada de nawadding, de nawadding. Apa de nawadding? De nawadding mappabbotting tauwe. Uleng Muharrangngi, de nawadding pada tama Muharrangngi. De gaga jaji. Madosa gare tau, macilaka gare. Massare anakna gara-gara mappabbotting bulan Muharram. De napaja napau, kada memang nggak biasa. Aja pabbotting bulan Muharram, magani massarani to. De je mangkalinga baca. Kenro mala dalle le iyaro. Na ega pa to massara anakna ri bulan Rabiul Awal, Rabiul Akhir. Naseng macilaka bulan Muharram. Tania bulan Muharram macilaka. Anakmu de nasiputoto sibawa lakkainna, yarega benena. Hilangkan semua itu, Pak. Tapi mawatang apa ji pakkatta ko tomatoa tu apa mewa? Ammewa to. Iya, ewa ko pimang. Ipa imang ewa ko ena tania pimang mewa. Ewaki. Tapodangi ko de degaga makkotu ri agamae. Justru yang parah lagi, apa nasa si makkada, makanja tu pe ku Muharram kita mappabbotting. Mapa sena kan putu 4, 7, 10 Muharram mappabbotting? Weh, la Puang Allah Taala, salah topa pahanna iye. Napatujui. Namappuasa tauwe. Itu memang ada sapimmu. Nasabi paleppona nanti. Ini keliru ya, ini bangsa seperti ini. Maksudnya di bulan Muharram kan mega mo wattunna. Ko meki pe mappabbotting, meloki masara. Iya to? 30 jero essona e. Mapa nangko patuju wattu mappuasae? Keliru topa iye. Apa mena salang barakka 10 Asyura, mapa nangka 10 Asyura mala barakka na mappuasa to noro. Itu pe manre sapimu matu ko dikata lo bammi tau de na manre. Nah, ini saya keliru juga ini. Aja 47 tanggal 9, aja tu tanggal 10, aja tu tanggal 11. Apa itu hadisnya ini, Pak? Kurang lebih ada 10 lebih hadisnya itu tentang ini Asyura Muharram ini. Iya, kiyoro purana pona Nabitta makkada, iya ko kudapi matu iya mappuasa tu ayolona. Karena Yahudi waktu itu nacuri anu Nabi Musa alaihissalam, narayakan kemenanganna terhadap Fir'aun. Tapi de nadapi Nabitta. Tapi engka hadis, kaul, napoada Nabitta makkada, puasa ko Sattunna, wali tanggal 9. Mappuasa tokko tanggal 10, essona hae. Yakko de mulle mali Sattunna, Aha na muala, pasi ale Sineng. De mulle mali Sinengnge, alani Sattu sibawa Aha. Tapi ko magala ko mappuasa, ale Sattu, ale Aha, alai Sineng. Kale de yakulle seddi banna kuala, Aha banna kuala, idi mani. Iya Ustaz, de lalo gaga. Makuttuko. Iya. Apa, Pak, pahalanya itu? Tania tu cule-culengi ero Asyura, Pak. Pahalanya besar. Di satu riwayat dijelaskan, makkada ero pahalana termasuk to mappuasa di bulan Asyura itu, di hari Asyura itu 10 Muharram. 10.000 pahala dari malaikat yang diciptakan oleh Allah itu, ilengi pahalana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. 10.000, Pak. Jadi, ku iyaro malaika e mattasabbe, 10.000 malaika mattasabbe, apa engka tu malaika, Pak, aga jamanna mattasabbe lemmi. Iyaro nabaca, "Subhanallah, subhanallah, subhanallah, subhanallah." Iyaro napancaji Puang Allah Ta'ala ro. Engka to malaika napancaji Puang Allah Ta'ala aga jamanna. Tuli roko mi bawang. Subhana rabbil azim wa bihamdi, subhana rabb. Iya miro jamang matteru. Sampai kada Puang Allah Ta'ala pajaini roko. Engka tu malaika napancaji Puang Allah Ta'ala aga jamanna. Assuju bang matteru, Pak. Tuli nabaca, "Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi." Tuli suju banna jampa sampai kada Puang Allah Ta'ala pajaini suju. Niga yeleng ero, Pak? Termasuk ye mappahalana, iyanaritu mappuasa matu uleng Muharram. Sehari Asyura itu. 10.000 malaika, Pak, iyalah, eganna pahalana ero. Ternyata cule-culeang. Kedua, 10.000 syuhada. Iyaro sangnge syuhada, to mate makanjai ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang tertinggi, fi sabilillah. Yaitu syuhada di hadapan Allah, seperti saudara-saudara kita di Palestina, membela agama Islam, menjaga itu Masjidil Aqsa. Iya. Mate iyaro, Pak, Yahudi, tidak ada pertanyaan. Langsung masuk tama suruga. De'ga nakkala yase iyaro. Iyapa tu ko mateki, misalnya puraki majjenne, nappa lo matinro to mate, to mate makanja muto, tapi ikutane mupaki matu. Tapi iyaro berperang ero al-jihadu fi sabilillah, dega pakkutana, langsung suruga. Jadi ko melo kerruntu iyaro, laona ke Palestina. Tapi engka, ini kan harus berkembang, Pak. Engka lalo sahabat Nabitta ipodai makkeda, "Hei, meko lo kega iko? Nausa melo tokka lo berjihad, mewai kapere." He. Tappa kada Nabitta, "Wah, engkaga tomatoammu?" "Kada engka mupa ya Rasulullah." Kada ajana, ajana mulo berjihad, mega mua tau. Iyanatu tomatoammu mujampangi madeceng, mupiara-piara madeceng, padani ko loku berjihad. Padani ko loku berjihad. Ero passelena ro. Apa ko megi lo Palestina, de mulattu. Nappa battu balilina, laba nako. Kada palisuka. Iya. Tapi ko engka tomatoatta tajampa-jampa madeceng iya tu. Kan Nabitta, jampani tomatoammu, insya Allah pahalamu sama dengan mereka itu yang berjihad. Iganna pahalana, Bapak Ibu sekalian. Apalagi? Apalagi termasuk diampuni dosa-dosanya itu 1 tahun yang lalu sudah pasti. Di hari Asyura, Pak, isapurru-purrungi bawang ulunna anak yatimme. Anak yatim, tau degaga indo'na, tau degaga embo'na. Isapurru-purrungi dengan rasa penuh kasihan, Pak, ulunna. Silampa bilua'na iyaro, napatarakkai Puang Allah Ta'ala derajatta. Napatarakkai Puang Allah Ta'ala iyaro kedudukatta sebagai seorang beriman. Ko tasapurru maneng iyaro ulunna, Pak, anak yatimme. Pengka kasi kada, "Mati pele kebota, Ustaz." Aja nang sapurru ko degaga ulunna, dega bilua'na. Apa de tu juga pagaganana biccu bota. Tomatoami tu bota. Iko gondolo, engka memang tapi engka mua tu bilua'na. Apa beda tu gondolo sibawa bota. Beda tu pedda sibawa bota. Nah, ini. Yang penting ada kasihan, kasihan itu Bapak Ibu. Insya Allah napasalamaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang penting tapakanjaki iyaro keyakinanta tentang Asyura. Magani pale Ustaz, ko mappuasaki matu no, nasuroki mabbuburu. De to iyatu nasuroki mabbuburu. Melo mi anre iyatu buburu entu buka. Iya. Apa de to nakkeda Nabitta buburu ko, kada biasa Nabitta, engka gawa di munasu-nasu. Kadang engka ko kada tu munasu. Dia apa, Pak, ko Asyura, Pak, oh, buburu maneng. 10, 20 jama pamana buburu. Illa mana kape manre. Aja na tuli ripake ro, kembangkan itu, harus ada perubahan. Aja na buburu maneng. Iya ku wedding atoro kada lima tau buburu, iko bawa ko coto, oh, iko bawa ko sop, iko ikan bakar. Tana makanja. De'ga na cocok iyaro. Apa de tu juga pernah manre mana buburu tau. Engka mutu poji cotoe. Engka mutu poji ikan bakare. De'ga na kopi mang. Iya. Abbawa tette mana sinabawa. Biwa si canninna. Ya nakanna tu diabetes gula, de sininung iyaro. Kada gaji macanning laddai, abba tokko kopi. Batokku wai pute. Apalagi ko sarabba. Ai, napa siba sanggara lame. Bau. Makkadappa. Iya. Iya. Jadi jangan kita ortodoks pemikiranta. Harus ada perubahan aja, nakkada buburu mama, buburu mana bede, de, de, de. Ningga di pele manre kada, alako, haga di ala na yang katue. Nih. Coba gare beda-beda. Misalnya jamaah di sini ada berapa jamaah ibu-ibu. Siatoro kito, aji anu, mama anu, magi ko di sibawaki, si anu di kabbua, idi anu kabbua, idi anu kabbua. Bae, tanna marasa. Iye. Tuli lakkaitta lo masigi. Naka de na puasa, Ustaz. De na mapa, pura-pura la puasa. Daripada makkutana tu kade, kegi Pung Aji lakkaimmu na de na lo masigi. De na puasa. Misseng maneng si tau. Lo banno masigi monri topi puasana to dena. Iye. Makkuaro carana ro. Supaya marajji toi matu lao masigie. Sale saja tu ko makkunrai mi lo masigi marajji nappa lakkainna de. Nah, dipancingi makkuaro. Apalagi ko pappelo lakkainna. Tapodang lalo kada, Bu. Podang lalo kada, Pak. Walliakko sibukku ko loko masigi. Itu? Kade, erena pale, mesti bukku. Ka jangan, nanti di masjid ko ambil. Nah, masigi. Betul itu, Pak? Hah? Pura gi napakkoro lakkaitta beneta? Sapakkoro, oh Ibu. Oh Ibu. Engka maneng mi lakkaitta ko masigi e? Hah? Kabuakangi buburu. Nappa kada tolo manre buburu ri masigi e. Kabuakangi coto, tolo masigi manre coto. Itu salah satu cara, Pak. Apa mampai? Tete garre. Bayangkan ni onro melona to manre bale misalnya. Di Pare-Pare kan ada lelangan ikan di Cempae. Engka tau? Masubu, Pak, lo Cempae. Melo manre bale. Bale tunu, ikan segar. Nisuro lo masigie, de namelo. Jadi makanja to kapang engka buat to ku saliweng kada, siapa yang mau bakar ikan segar, maka datanglah sholat subuh. Namo to pabbalu bale yang kato. Iya. Ini harus ada, apa, mindset pemikiran kita itu harus ada peningkatan. Kada, oh, kira-kira aga napoji tau makkue, supaya ada tujuan ibadahnya. Oh, napoji ri masigi makkue, oh, iko ri masigi makkoro. Itu yang bagus, Pak. Jadi, Muharram ini harus kita punya pola pikir yang meningkat dan berkembang, Bapak Ibu sekalian. Bayangkan, iyaro ko ipanre to mappuasae, begitu banyaknya pahalanya, Bapak Ibu sekalian. Ya, cuma harus diperhatikan. Iya ko jamaah-jamaah makkona ri masigi megangi. Malliwang-liwangngi na umuru'na, usia-usia lanjut, lele mutu napoji nanre. Tesse mutu makkada, "Oh, megangi jamaah makkokkoe, ya, macoa-coa manenni." Pas sesuatu itu ya, anre-anrena, anre-anre macoa to, malengngi. Aja na tomatoa anre malolo malengngi. Umpakadda itu. Ya. Harus seperti itu. Nah. Kemudian, di bulan ini, Bapak Ibu sekalian, harus banyak berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagaimana caranya kita berubah? La yaruddul qada'a illa du'a. Bagaimana takdir Allah itu yang tidak baik buat kita. Nasaba engka tu pattarona Puang Allah Ta'ala, takdir kita makkada ada takdir baik, ada takdir buruk. Semua orang punya takdir itu. Tapi meloki ko iyaro takdir baik e mattarru nalengngi Puang Allah Ta'ala, takdir buruk e napabelai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niga wedding robe takdir e, la yaruddul qada'a illa du'a. Tidak ada yang bisa merubah itu kecuali doa. Doa. Nasaba engka pattarona Puang Allah Ta'ala iyaro. Makkada anu takdirna matu, iya ko lo anu matu, makkuhi. Kecelakaan misalnya. Yang bisa merubah itu adalah doa. Iya harus pakanjaki pemikirangnge. Contoh, iyanatu nakkada Nabitta, iya ko meloko menre motoro'mu, mabbaca doako, mabbisimillako. Itu, iyaro ajaran agamata ro. Tiap pagi baca iyaro, "Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul." Baca iyaro. Apa iko tomatoatta apa napake? Akkedana nako meloko lo Pare-Pare, meloko lo Juppandang, Monro ko tudang-tudang. Paressa alemu. Lattu memang nako nappa ko jokka. Tapaha ga ero? De iya. Mubayangkan mi tu alemu. Kadang, oh, mammotoro ka iya kuala matu, lattu ka ri lisu sika. Kan mubayangkan mi aro. Apa ko iyaro melo ipake bayang-bayangangnge, Pak, banyak orang masolang. Tapi yang menjelaskan itu adalah qalbun, hatinya orang. Ya, iyanatu parellu ibaca iyaro. Terutama bismillah. Pengakuan, pengakuan apa? Pengakuan makhluk halus itu, aga napau? Makkada, "Saya adalah ciptaan, pada-padaki napancaji, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Pada-padaki napancaji Puang Allah Ta'ala, untuk sompe Puang Allah Ta'ala. Dan saya lebih takut terhadap manusia. Saya itu menghargai manusia, upakalabbi ladde tu rupa tauwe. Nasengnge tu jingnge. Tapi magai pae, nangka mabbango-bango, upakkabeleng-beleng, kasi lupa, karena dia lupa kepada Allah. Mage na maddanna akkoro tikungangnge, mage na mabbua akkoro tikungangnge. Rata-rata mega to mabbua akkoro tikungangnge. Aga nasang? Karena sayalah yang bikin dia jatuh. Menre motoro'na, de na bismillah, de na maringarrang. Mangamba bammi langang, attikung maccoto tikung, mattarru tikung, mabbuang. Saya mengambil satu biji batu. Ugalatti batue kurempakkangngi. Natuju banna, jatuh. Jama-jamakku nasang iyatu. Iya. Mapa? Nasaba cakkalupa ri Puang Allah Ta'ala. Engka ga tau maringarrang, kecelakaan maringarrang? Cakkalupa maneng tu. Ko garo, Pak? Manengka mabbuakku, cakkalupaka. Manengka mabbuakku, maringarranga. Engka ga makkada makkoro? Ha? Bapak. Oh, Bapak. Mapi mitakka janna maneng? Ha? Biasa gina kutana toi kada, "Ih, magi jangan kasi lappuku." Ih, astaga, cakkalupaka, Bos. Waseng yang kata yoloku de pale gaga. Cakkalupa. De tu kada, "Astagfirullah, maringarranga." Jadi silappoka. Engka makkoro? Iya, karena perbuatan makhluk di luar dari manusia. Iyana jama-jamanna jingnge. Jadi siwa berdoa. Doa itu bisa merubah, Pak. Makanya kan Nabitta, ilo doa ri Puang Allah Ta'ala. Dengan cara itulah baca dari baca ero. Meki matinro, itu kan doa. Bismika Allahumma ahya wa bismika wa amut. Pagi dan sore, Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa ilaihin nusyur. Isuro manaki melo doang supaya bala-bala itu dijauhkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya apa dipahatta, makkada melo doang, ko massumpajang pi tau. Nappa sangalena melo doang. Tidak, bukan salat saja. Mau tidur, mau jalan, kita selalu baca doa. Apa beda itu, Bapak Ibu sekalian? Ya, ko maringarrangi. Lalu mani manne. Hah? Ipodakko naing kada aja metta, Ustaz. Hah? Apa nigaukang? Apa de matu ku pau ku wacco ke na panitia kada matu. Ya Ustaz itu bang, macca bang mabbicara. Akkaki aja na metta. Apa ni? Jadi kesimpulan saja, Pak, ya. Apa masih ada acara mendeni? Ini podakan nangi. Masih ada kan acara. Jadi, kita banyaklah berdoa kepada Allah. Minta kebaikan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bulan ini, mudah-mudahan bulan berikutnya kita akan dapat lagi. Jadi, lebih ri Puang Allah Ta'ala ero. Napagguruanga to malebbitta neneku Pu Imang. Biccu mupa, kanana mupa loleng masigi, napagguru memang. Kadana, setiap pura ko massumpajang, ketika kau basuh mukamu, musappui tu, pura ko massumpajang melo doang, musappui rupammu, apa misalnya? Iya, kusappuni rupae, uniakanni, uniakangngi. Mannia ko nasana, makkada uniakangngi arrapisi wattu lorong mangoloe. Massumpajang assaraki, uniagang rapi assara mangoloi. Setiap begitu. Jadi mateki matu, na de'na idapi assarae, berarti pura natarima niatta Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Dan itu ulama hakikiyah, yang tasawufiyah, pasti menjelaskan seperti itu. Jadi, iyaro tello ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kuncinya adalah tapakanjai maki maneng niatta, pamege pakkasiatta, mintalah selalu yang terbaik kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya minta maaf, Bapak Ibu sekalian, karena waktu kita terbatas, masih banyak yang saya mau sampaikan, tapi waktu kita terbatas, taddampengeng maraja. Subhanakallah, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Akhirul kalam, minallahil musta'an wa tiklan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.